Dros y fisoedd diwethaf, mae Ysgol y Gwyddorau Gofal Iechyd Prifysgol Caerdydd wedi bod yn cynnal grŵp ymarfer corff i bobl lleol sydd wedi cael strôc. O dan archwiliaeth darlithwyr ffisiotherapi niwrolegol, mae myfyrwyr o'r cwrs meistr ffisiotherapi yn chwarae rhan weithredol yn y dosbarth. Dros gyfnod o sawl wythnos, maen nhw'n arwain ac yn datblygu'r ymarferion gan gefnogi pobl i wella. Mae hyn yn gyfle unigryw i fyfyrwyr cael profiad clinigol fel rhan o'i astudiaethau, gan datblygu eu sgiliau, eu hyder a'u proffesiynoldeb.